اگر بگویم که سال 2022 برای فوتزال تاجیک سالی باقرار بود واقعا اشتباه نخواهیم کرد، زیرا محض در همین سال منتخب فوتزال تاجیکستان در جام آسیا برآمد با موفقانه کردند و باید بگویم که از روی یک نتیجه نهایی ما در 5 گانه جای گرفتیم. این برنامه فوتبال تاجیک است و امروز ما از فعالیت یک ساله فوتزال تاجیکستان نتیجه گیری خواهیم کرد و حال حاضر ما در نزد همان جام ایستاده‌ایم که یکی از جام‌هایی که عموماً به فوتزال تاجیکستان تعلق دارد و این جام رو 2 گل دختری خوشرو تا آغاز این چهاربینی البته به قولی که نگهداری میکنند و ما در اینجا چهره‌های شناس فوتزال تاجیکستان رو دیده ایستادیم و تا جای امکان کوشش میکنیم که با آنها صحبت هم انجام داده باشیم اطراف چگونگی یک موسم سپری شده. گفتن ممکن است که همین سال 2022 برای فوتزال تاجیک سال با موفقیت بود. البته نه فقط برای فوتزال بلکه برای فوتبال عموما، برای که دستاورد اساسی را اگر گوییم این رخصت گرفتن به جام آسیا که در تاریخ اسپایت ما در دوره 31 سال این یکم مرتبه است که ما رخصت جام آسیا گرفتیم. این دسته منتخب ملی همچنین دسته جوانان هم رخصت گرفته هستند. این دستاورد اساسی فوتبال است و اگر درباره فوتزال گپ بزنیم الکی ما در جام آسیا بازی میکنیم یک چند مرتبه بازی کرده هستیم و دستاورد بهتری بود که امسال بود جای پنجم رو گرفتیم با سبب های تکنیکی پیشتری خیلی بود که جای پنجم رخصت به جام جهان میگیرد و امسال این چیز از بین رفت از حساب افریقا. اما ما فکر میکنیم بودن در پنج دسته بهترین آسیا این الکی یک سربلندی است و اساس چرا میخواهم قید کنم که جای پنجم البته نزد اما بازی با صفت بود. بازی با صفت که ما دیدیم ما را امید بخش میکند که در آینده ما باز هم جای بلندتر رو سزاوار میشیم. دسته استقلال هم در فوتزال ما پیدا شد و یک نوع اینتریگ دیگر رو با وجود آورد فکر میکنم. بله عموما پیدا شدن این گونه دسته سرچشمه پیشروی دسته منتخب ملی می شود و امسال در حقیقت بازی جالب بودن، بازی خیلی شوق‌آور بودن از حساب رقابت، از حساب کنکورنسیا. با امسال ما یک دسته خرسندی داریم که یعنی که دسته نویگری داریم که با دسته بول نوی پرقوت شامل میشوند با چمپیونات ما و 8 دسته بهترین که شد البته صفت چمپیونات با قوت میشد و منتخب ملی باز هم پرقوت‌تر میشود. و فکر میکنم که رویداد اصلی و اصولی امسال آمدن منتخب روسیه و یک 2 بازی دوستانه با فوتزال ما برگزار کردن بود. اگر کوتاه کرده گویم با یک چیز با فکرم نتیجه همه این بازی برای ما برای مخلصان این باوری، یعنی که همه ما از فوتزال بازان سر کرده تا مخلص تو کارمندان فدراسیون همه ما باور کردیم که ما با دسته‌های توپ یعنی که روسیه در توپ 3 دسته دنیا با حساب میرود ما با اونها در سطح بلند در سطح برابر در حقیقت بازی کردیم و بعد از این بازی ما یک باوری کردیم که فوتزال تاجیک در سطح نغز است و آینده فوتزال تاجیک باز هم روشن‌تر است. سلامت باشید، موفق باشید. موسم مشکل بود اصولا؟ موسم برای ما سرشویش مشکل‌تر بود و در دوام موسم ما جای خود رو فهمیدیم در کجا هستیم و تا آخر فکر میکنم خیلی خوب برآمد کردیم. در بازی‌های فینالی چی نرسید با شما؟ خیلی بازی‌های خوب کردید اما ما چند بار بعد بازی‌ها در این صحبت‌ها گفتم یکم تجربه بچه‌ها نرسید در فینال بازی کردن، نه اینکه جوانی بلکه در همین سطح بازی کردن، تجربه در این سطح بازی کردن نرسید
азбаски бачаҳои соро чанд финалҳо бозӣ карданд, чандум соланд ки дар ин марҳила бозӣ мекунанд, хеле барои мо осонтар буд. фикр мекунам солҳои оянда ин бозиҳое ки гузашт барои ин таҷриба мешавад ва натиҷаҳомон беҳтар мешавад. хуб ба ҳар сурат дар маҷмӯъ футболи тоҷикро дар ҳамин мавсими гузашта чӣ гуна баҳо додан мумкин аст? Бо назардошти оне ки албатта бачаҳои мо дар ҷоми осиё бозӣ карданд, мана мунтахаби русиё дар инҷо тавонистем мағлуб кунем. ҳамин коре ки мо сар карда будем соли 14 буд, футзал аз футбол ҷудо шуд ва хеле бачаҳои зиёд пайдо шуданд. Агар дида бошед дар ҳамин футзали ҳозира ягон кас аз футболи калон намебиёд дар тими миллӣ бозӣ кунад ё ки мисли Қирғизистон ҳам футбол ҳам футзал бозӣ кунад. Ин хеле нест, фақат ҳаман футзал бозӣ мекунад. Хеле кори насоб, вале мутаассифона як хавф аст ки баъди ин бачаҳо ки бозӣ мекунад. Мо бояд ҳамина бояд ба роҳ андозем ки ҳатман бояд мо бозикунои тими Ю17, Ю19 ино ҳатман бояд бошанд. Агар набошад баъди 3-4 сол ба мушкили зиёд вомехӯрем. Барои ин бояд лигаҳои ҷавонот бояд ташкил шавад, ҳам дар мактабҳо ё ки мисли Русия баъзаҳо вуҷуд дошта бошанд. бояд бошанд, балки лигаҳои умед бояд мо дошта бошем. Дар ҳар як синну сол 17, 19, 15 бояд мо дошта бошем. Набошад мушкили зиёд мешавад. муваффақият барои шумо. Саломат бошед. дастаи Истиқлол инҷо шурӯъ аз сармураббӣ то бозингарони дастаи Истиқлол нишастанд, ҳузур доранд. Албатта дар ин маросим чунки онҳо медалҳои нуқраи чемпионатро ба даст оварданд ва ҳаққи ҳалолашон аст ки имрӯз дар ин маросим ширкат кунанд ва ҳамсуҳбати ман Некрӯз Идиев. Хуб, Некрӯзҷон, барои шумо чӣ гуна мавсим буд, чӣ гуна сол буд имсол? Аввал салом алайкум. Мушкили буд чемпионат. Дастаи Соро Сипар хеле дастаи боқувватанд. Хеле мо дастаи ҷавон ҳастем. Хеле хуб баромад кардем. Дар оянда ният дорем ки ҷои аввалро гирифта рохат ба Лига Чемпионов гирем. ҳамин бозиҳои финалӣ хеле мушкил буданд, ҳамон силсилае ки то се холи буд. Дар финал ба мо хеле мушкил буд. Мушкили мо аз сабаби нотаҷриба буданамон бозиро бохтем. ба дастаи Истиқлол ки мақомҳои дуюмро касб карданд, албатта бароро камёбӣ мехоҳем ва умедвор ҳастем ки албатта интригаи даркориро аз мавсими оянда дар чемпионат онҳо таъмин мекунанд ва як футболи пуршӯру шавқро дар футзали Тоҷикистон хоҳем шоҳид шуд. Шарофдин, фикр мекунам ки соли 2022 барои футзали тоҷик хеле соли با موفقیت بود. بله درست قید کرده سروشو گفتن ممکن است که ما میتوانیم با باوری و اطمینان کامل بگیم که امسال سال فوتبال تاجیک بود، چون که امسال دسته ملی ما با یک موفقیت خیلی بلند در بین 16 دسته بهترین آسیا در چمپیونات آسیا در کشور کویت بازی کردن، برآمد کردن و خصوصا دیوار است که سربلندانه برآمد کردن بعد 17 سالی که دسته ملی نمیتوانست از گروه و پلی‌آف چمپیونات گذرد. ما توانستیم که دسته ملی متوانست که به پلی‌آف چمپیونات گذرد و در مجموع بعد از جنبست چمپیونات که ما شاهد آن بودیم، دسته ملی کشور در قطار 5 دسته بهترین آسیا شامل گردید. و البته هم سال سارا هم بود. البته سال سارا به شک سال سارا هم بود که ما امسال توانستیم آن نقشه‌هایی که گذاشته بودیم در همه مسابقات امسال غالب برآمدن، هم در سوپر جام کشور، هم در چمپیونات جمهوری و هم در جام تاجیکستان دسته سارا در این سه مسابقه غالب برآمد و هر سه این جام‌ها را مال خود کرد که این خیلی خوشحالی بخش است و من فکر می‌کنم این موفقیت باید ستاد مربیان راهبریت دست بازیگران را باز هم بلند سازد برای اشتراکی با موفقانه و سربلندانه و با صفت در مسابقات دسته‌های قهرمانی آسیا که سال آینده باید برگزار گردد. 2 سال بود که این مسابقات از سبب حادثه‌های معلوم پاندمی برگزار نمی‌شد و این سال امیدواریم که مسابقات دویر می‌گردد و دسته سارا باید که سربلندانه در این مسابقات هم وطن عزیزمان را باید معرفی کنند. سلامات باشید، موفقیت برای شما. تشکر زیاد. دوستان عزیز، برنامه ما ادامه دارد و حال حاضر می‌بینیم که برنده‌های ما هم در اینجا آمادگی می‌بینند و مهرآور و شمیمت چون همیشگی
дар чунин як маросимҳои бошукӯҳ ин маросимҳоро ровигӣ мекунанд ва ман сараввал мехостам ки аз меҳровар усулан дар бораи футзал бипурсам ки меҳроварҷон ба фикри ман барои футзали тоҷик имсол соли муваффақона буд. бениҳоят соли бобарор буд. Танҳо баромади мунтахаби футзали тоҷикистонро дар ҷоми осиё агар назар андозем ҳамаш фаҳмо мешавад ва хусусан бозии рафиқона муқобили мунтахаби Россия, яъне ки мо нишон додаем бо бозии худ ки футзал дар ҳоли рушд аст. Ва як чиз аз худ илова мекунам, баъзан вақт бо дӯстон мо ба толорҳои варзишӣ мерем баҳри бозӣ кардан ва медонед ҷои холӣ ёфтан қариб ки номумкин аст. Бояд ки ҳафтаи қаблӣ аллакай таъин кунӣ, маслиҳат кунӣ. маънош чи аст? ҷавонон, наврасон майл доранд ба ин риштаи варзиш. Шамима, как готовимся? Готовимся, да, конечно, все наготове, как говорится. Поэтому ждем, пока народ соберется, и мы уже начинаем. Что будем говорить? Что будем говорить? О достижениях футзала, о номинациях, о том, кто же был в этом году сильнейшим среди игроков, вратарей, различные номинации. Ну, в общем-то и все. ва як тафовут байни футболбозону футзалбозон. Агар футболбозон бибинанд ки ҳаво абрнок ё бориш аст, ғамгин мешаванд. Футзалбозон парвона доранд. Зеро ки ҳамеша дар хушкӣ бозӣ мекунанд. А для вас, как ведущий? А нам тоже все равно, мы привыкли. Все равно в помещении будем. Помещение. Спасибо, удачи вам, ребята. маросими ҷоизасупорӣ ҳам шурӯъ гашт ва дар оғоз ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода ҳозиринро бо анҷоми мавсими имсолаи футзали тоҷик муборакбод гуфт. нахуст аз шарикони сарпараст ки дар миёни онҳо ширкати рахш таксӣ, формула 55, литсеи рақами 4 буданд, барои дастгирӣ дар рушди футзали Тоҷикистон қадршиносӣ шуд. идрисёров бозингари дастаи соро компания ҳамчун чеҳраи умедбахш дониста шуд. идрисёров аз бозингарони калидии дастаи соро ва ҳам мунтахаби кишвар маҳсуб меёбад. унвони беҳтарин легионер низ моли бозингарони дастаи соро гашт. муҳсин муҳаммадзода ба ин шарафи бузург ноил шуд. бояд гуфт муҳсин муҳаммадзода беҳтарин бозингари қисмати финалии чемпионати имсола ҳам дониста шуд. бояд гуфт бархе аз унвондорон бо сабабҳои мухталиф дар ин маросим ширкат карда натавонистанд ва масъулин ва ҳамдастаҳояшон ба ҷои онҳо ба суфраи ифтихорӣ омаданд. беҳтарин бозингар миёни дастаҳои ҳаваскор бошад Ибод Нодиров эътироф шуд. унвони беҳтарин бозингари фейрплей насиби бозингари Истиқлол Насратшоҳ Исмоилов гардид. аз рӯи фарзияи Pure Game бошад Абдулқаюм Умаров беҳтарин бозингар дониста шуд. хело аҷиб аст ки ин мавсим голизадаи на бозингарон балки дарвозабон ҳамчун беҳтарин гол дониста шуд ва он голизадаи дарвозабони дастаи Истиқлол Фирӯз Бекмуродов ва дарвозаи Соро компания буд. акнун навбати эълони дастаи рамзии мавсими соли 2022 расид ва он ба таври зайл тартиб ёфт. файзали Сардоров, Идрис Ёров, Дилшод Саломов ва Меҳдӣ Мустафоӣ ҳама аз Соро компания ва Собиҷон Гуляков аз дастаи Сипар. ба гирифтани унвони беҳтарин довари сол Суҳроб Сатторов мушарраф гашт. маҳдӣ Мустафоӣ дарвозабони дастаи Соро компания беҳтарин дарвозабони мавсими имсола дониста шуд. унвони беҳтарин нишонзани мавсим бошад насиби бозингари дастаи Сипар Собиҷон Гуляков гардид. 2022
سرمربی دسته سولو کمپانیا و منتخب تاجیکستان پیرو واحدوف عنوان بهترین مربی سال به دست آورد. واقعا پیرو واحدوف توانست با سولو کمپانیا جام و سوپر جام تاجیکستان اینچنین عنوان چمپیونی را در این موسم به دست بیاورد. برآمد با موفقانه منتخب ما در جام آسیا و در بازی‌های دوستانه مقابل روسیه تحت سروری او شایان تحسین است. بهترین بازیگر فوتبال در سال 2022 فیضعلی سردار زمانی که داوطلبان با گرفتن عنوان بهترین بازیگر سال اعلان می‌گردید، جای شبهه‌ای نبود که آن نصیب بازیگر سولو کمپانیا و منتخب تاجیکستان فیضعلی سرداروف می‌گردد. به محابا فیضعلی سرداروف از پیشاهنگان دسته سولو و منتخب ما بوده در موفقیت هر دو تیم امسال نقش بارز گذاشت. باید گفت امسال در سوپرلیگ تاجیکستان 8 دسته شرکت کرده، دسته استراوشن مقام سیوم، دسته استقلال جای دوم و دسته سولو کمپانیا مقام اول را کسب کردند و مراسم جایزه سپاری این شامل نیز با مبارکبادی این دسته فرجام یافت. خوش دوستان عزیز، اینک مراسم جایزه سپاری فوتبال تاجیکستان هم به انجام رسید. غالبان و جایزه‌داران مکافات‌های خود را گرفتند و ما از نام برنامه فوتبال تاجیک همه آنها را یک بار دیگر مبارکباد میگوییم. در همینجا برنامه ما به انجام رسید.